48 zon maincór ódot mazé boóut óigiyoi, cúdumáttoró giyói dé 1 gónta age. Ere nékiyóre at least 45 zon lótiyóre manúic ódot mazé morigiyói, Israeli ókkolé air strike goijjé dé yíanor mazé. E mamelagan óiye dé giyói dé hailla Thursday mazé, zibá nékiyóre mongolbar accíl. Hóbor yíanoré Gaza Civil Defense Agency asé dé ítarar maddóme zana giyé. Ere nékiyóre 25 zon lótiyóre manúic ódot mazé mora giyé dé UN or run school ziyán accíl, central lóiyóre ítara toitta sára loi dé zaga ziyán accíl Nusrator eriyat mazé. Ér bútottún aró 18 zon manúic mara giyé dé Southern Khan Yunus hoiyóre ziyán zaga asé, yíanor mazé manúic ókkolé toitta sára loi dé zaga yíanor mazé. Ér baade aró fañs zon manúic mara giyé Bait Lahiya hoiyóre ziyán Northern Gaza mazé zaga asé dé asé yíanor mazé. E total mara giyé dé 48 zon manúic, inor bútore dhoilla bodhoilla hár levelor manúic ókkol accíl, zer nékiyóre cúdumáttoró 1 góntar mazé mara giyé dé endilla manúic, zibá nékiyóre Israelor torfóttun air strike goijjíl dé, air strike or zoriya mara giyé. Aró hóbor yíanoré bistarito Tarek Abu Azam hoó dé íbaye riportaror muúntun hoiyé dé zana giyé, zer nékiyóre Israeli army ókkolé fighter lóiyóre endilla óttun air lóiyóre air strike goré gór ókkolóre, endilla residential gór ókkolóre, endilla ar camp ókkolóre, endilla dhoilla bodhoilla aró endilla manúic ókkol toitta sára loi dé zaga ókkolóre target goríyoré batácor ottú asánor sáte air lóiyóre manúic ókkolóre hámela goríyoré dinottú din endilla goríyoré hótom gorédde nán daházar. E koum hótom karwai soledde ibár mazé zer nékiyóre hár levelor manúic ókkol asé, guragara fuainottú cúru goríyoré endilla residential levelor gór ókkol ar refugee camp ókkolor mazé toitta sára loi dé endilla family ókkol. Tarek Abu Azame aró cúndor goríyoré hoódde zer nékiyóre endilla cáñzaiyóre koum hótom karwai soladde ibát mazé dhoilla bodhoilla UN or under e zaiyóre manúic ókkolé toitta sára loi dé endilla zaga ókkolóre target gorí baadeyó guragara masum baiccáttu lóiyóre hár levelor manúic ókkolé toitta sára loi dé zaga ókkolóre ítararé besára gorí félar bóliyo hoiyé. Ere nékiyóre asé dé cúdumáttoró goto 10 din guzori giyé dé, ér bútore 10cán iskuloré manúic ókkol toitta sára loi dé, endilla 10cán iskuloré target goríyoré hótom gorá giyé Israelor torfóttun. Ín baadeyó dozen dozen family ókkolé ítarar gór bari, endilla shelter, guragara bañcá mazé táikke dé endilla zaga ókkolóre sári di baade injury ttún lóiyóre endilla dhoóñr dhoóñr endilla boro boro ocúk ókkol loi baadeyó manúic ókkolé Al Aqsa hácfatal ziyán asé, yíanor mazé toitta sára loi dé, éçiyó manúic ókkolóre yíanoré ziyólor dhóilla goríyoré bonti gorí rakí baade, endilla koboror moto azabor dhílla goríyoré manúic ókkolóre kiyamotor maçor mazé borabor tulona gorá zaibó, endilla hoiyóre íbaye hoói aiccé. Fúañti fúañtiyó Israeli military ókkolé bom maranor zoriya Zawaida hoiyóre ziyán zaga asé, yíanor mazé zer nékiyóre at least 13 zon lótiyóre Palestinian manúic ókkol honó husúri sára ódot mazé moot óiye. Fúañti fúañti ze zaga nékiyóre belong goré dé Gaza Strip hoiyóre ziyán main target lóiyóre ítara hámela goré dé zaga asé yíanottún. Ín baadeyó goto guzori giyé dé thaimor mazé Israelor torfóttun Israelor force ókkolé endilla Zawaida hoiyóre eriya ziyán nékiyóre Gaza Strip or mazé zaga asé yíanoré arek moto target goríyoré hámela goríyoré ancto zon lótiyóre manúic ókkolóre ódot mazé bicí hótora injury gorí félaiye. Fúañti fúañti aró bicí bicí manúic ókkolóre endilla ódot mazé zaga attack goríyoré mari félanor baade fúañti fúañti honó sirista sára endilla begór goríyoré toitta ikká ikká manúic ókkolóttun gorí háa forer bóli hoói aiccé. Íba baadeyó Adel Abdul Gafur, a politician analysis, zibá nékiyóre Palestinottún belong goré dé, íbaye hoiyé dé emozin Israelor Prime Minister zibá nékiyóre Benjamin Netanyahu asé, íte Palestinor manúic ókkolóre endilla dola goríyoré, manúic ókkolóre endilla zulumor toror mazé théli diyoré, bortomane Israelor mazé constitution zibá asé, Israelor mazé zendilla kanun bainnil dé yar age asé, kanunor hélaf goríyoré manúic ókkolóre koum hótom karwairé solai loizar bóliyo hoói aiccé. Abdul Gafure aró hoiyé dé zer nékiyóre Hamas organization zibá asé, ítararé target gorí marer en hoiyóre honó husúri sára manúic ókkolóre Palestinor mazé ar Gaza Stripor mazé aró dhoilla bodhoilla zaga ókkolor mazé bicí hótora sáte zulum goríyoré aiyér bóli hoói aiccé. Fúañti fúañti e hóbor yíanoré Middle East Council on Global Affairs zibá asé, e ítarar torfóttu hoói aiccé Al Jazeerare. Kissú cómoi guzori giyé dé ér bútore hótom goijjé zaga ókkolor bútore iskul, mosjid, church ókkol, aró historical bicí furana furana zaga ókkol, zere fúañti fúañti aró endilla bicí taalim dede zaga ókkolóre bicí olfo thaimor bútore beca bicí hótom gorí félaiye. Aró Abdul Gafure aró hoiyé dé zer nékiyóre ibá endilla dhoilla bodhoilla lamba zuk zuk dóriyoré eradicating goríyoré ítara endilla goríyoré Palestinor manúic ókkolóre husúri sára yar ageyó beca bicí endilla zulum gorí ókkol aái baade endilla target gorí goríyoré aár mazé ítara fissá zadde yían dahá no zar, zeto hoto manúic ókkolóre, behosúr manúic ókkolóre zulum goráre bondó no gorér. Aró hoiyé dé Abdul Gafure Netanyahu zibá nékiyóre ítarar kanun bainné dé decót mazé kanun íbaré break goríyoré íbar uldamma zaiyóre ehón foijjonto ceasefire ore ítara bondó no gorér. Fúañti fúañti zulumoré yó honókka dá endilla foriborton ar endilla honókka changing ar yar age hom zulum, bec zulum goijjíl yakká homer hoódde endilla honókka dá bodolaiyó dahá no zar hoiyóre Abdul Gafure hoói aiccé. Global news update olla bóli onorá page sade gorí follow gorí aiyédde update olla fúañti fúañti tákon.